Ndaa^ni^en Sou 1 zaang 1 yiemc mingh taux 21 yiemc. Yie gorngv nyei hoc-dauh ih ndorm yie gorngv taux ginv taaih Tin-Hungh. Ginv taaih Tin-Hungh. Se gorngv longx nyei sic nor, hungh hec nyei bun mbuo oc. Se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh mienh nor, haaix nyungc longx nyei sic cuotv daaih yiem mbuo nyei maengc nor, hungh hec nyei bun mbuo ceng Tin-Hungh, bun mbuo a'hneiv, bun mbuo orn-lorqc. Hnangv nor mbuo buangh zuqc kouv naanc nyei ziangh hoc, buangh zuqc hoic nyei ziangh hoc, buangh zuqc hniev ziangh hoc ndiev oc. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc baac mbuo zuqc ginv taaih Tin-Hungh. Ih hnoi mbuo mangc oc, yiem Ndaa^ni^en caux ninh nyei doic, buo dauh doic nyei maengc, mbuo haih hoqc duqv gorngv oc, fai haih biux mengh gorngv oc, Tin-Hungh taaih dongh ginv taaih Tin-Hungh wuov nyungc mienh. Tin-Hungh taaih dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh, fai Tin-Hungh taaih dongh taaih ninh nyei mienh. Mbuo yaac buatc gorngv oc, mv gunv mbuo maengc buangh zuqc haaix nyungc, maiv gunv mienh camv maiv zoux, maiv gunv gorngv oc hnangv haaix nor, maiv gunv gorngv oc maaih camv nyei ninh mbuo mv zoux, maaih camv nyei mbuo mv bieqc hnyouv, maaih camv nyei oc mv mangc jienv mbuo, mv gunv hnangv haaix nor baac, mbuo nyei maengc oc, mbuo nyei maengc yiem nyungc-nyungc mbuo zoux nyei, mbuo zuqc ginv taaih Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh taaih dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mv daaih gorngv mbuo ginv taaih Tin-Hungh hnangv oc, se gorngv mbuo ginv taaih Tin-Hungh, maaih eix leiz gorngv oc, mbuo ginv duqv Tin-Hungh nyei fuqv. Se gorngv mbuo ginv taaih Tin-Hungh, mbuo duqv Tin-Hungh nyei fuqv naaic, mbuo zuqc maaih daamv. Mbuo mienh waac gorngv maaih daamv nor, mbuo zuqc daamv hlo nyei dongh mbuo zoux nyei sic naaic, maaih mienh camv maiv doic zoux, maaih mienh camv maiv oix zoux. Mv baac mbuo zuqc zoux weic zuqc naaiv se taaih Tin-Hungh, weic zuqc naaiv se horpc nyei. Ndaa^ni^en caux ninh doic zoux nyei nyungc zeiv biux mengh gorngv oc, ninh mbuo taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh dau nyei bun ninh mbuo oc, Tin-Hungh taaih ninh mbuo. Mv baac ndaangc mbuo doqc naaiv yie gorngv deix jiez gorn nyei waac oc. Mv fingx mienh naaiv se gorngv mbuo maaih deix mbuo mv daaih Wednesday night doqc Ging-Sou, mbuo mv daaih Sunday school, loz-norm zanc doqc Ging-Sou, yie doqc taux Ndaa^ni^en Sou naaiv deix baav mbuo gorngv, aav, naaic haaix ndaamv-jauv ndaamv-jung nyei. Mv baac yie oix bun mbuo mangc taux oc, Haa^mbaa^gukc gorngv nyei waac. Weic zuqc I^saa^laa^en Mienh ninh mbuo jiez gorn zoux orqv nyei sic, zoux waaic nyei sic, zoux zuiz nyei sic yiem ninh mbuo deic-bung. Ninh mbuo zoux ziex nyungc orqv nyei sic, zoux ziex nyungc waaic nyei sic, zoux doqc nyei jauv, maaih fiuv nzaeng fiuv mborqv, maaih ziex nyungc waaic sic. Haa^mbaa^gukc gorngv mbuox Tin-Hungh, Ziouv aah! Meih mv haih, meih cing-nzengc nyei Tin-Hungh, meih mv haih bun meih baeqc fingx hnangv nor zoux jienv waaic nyei sic mingh. Meih oix zuqc daaih dingc yie mbuo, meih oix zuqc daaih njaaux yie mbuo, meih oix zuqc daaih mborqv njaaux yie mbuo. Ninh hnangv nor gorngv mbuox Tin-Hungh. Mv baac yie ndongc naaiv tov Ziouv aac, mv buatc meih zoux. Tin-Hungh dau, Tin-Hungh gorngv, Yie mv hnangv nor zoux, mv baac yie oix bun guoqv mienh, yie oix bun maaih guoqv mienh yiem mbuo mbu'ndongx. Yie oix bun ninh mbuo mingh hoic mbuo, dingc mbuo zuiz, mborqv njaaux mbuo, bun mbuo zieqv duqv Tin-Hungh. Mv fingx mienh naaiv, yiem Haa^mbaa^gukc Sou 1 zaang 6 yiemc gorngv, naaiv fingx mienh oc, yie oix liepc, yie oix liepc Mbaa^mbi^lon Mienh, yietc fingx ciouv haic, hnyouv beqv haic nyei mienh. Ninh mbuo mingh gormx lungh ndiev caangv dongh maiv zeiz ninh mbuo nyei dorngx nyei mienh. Ninh mbuo ciouv haeqv mienh gamh nziex haic. Ninh mbuo zoux maux sueih liepc ganh nyei eix leiz-latc, liepc ei ninh mbuo eix leiz, ei ninh mbuo eix liepc ninh mbuo ganh leiz gunv mienh. Ninh mbuo maaih maaz, geh jienv maaz siepv haic, hnangv nda'maauh nor siepv. Ninh mbuo geh jienv, ninh mbuo maaih ziex nyungc baeng geh jienv, mingh taux ninh mbuo maaih cie mingh gormx ziex norm dorngx. Hnangv norm mingh deic-bung, ninh mbuo mingh taux norm deic-bung, ninh mbuo mietc wuov norm deic-bung. Yie oix bun norm deic-bung daaih mborqv njaaux mbuo, weic zuqc mbuo zoux nyei zuiz. Haa^mbaa^gukc gorngv, Ziouv aah! Naaic mv horpc. Yie mbuo zungv zoux gauh longx, mv gunv gorngv yie mbuo zoux orqv nyei sic, mv baac mv fingx mienh zungv aengx gauh waaic yie mbuo. Zoux haaix nyungc Ziouv bun ninh mbuo daaih zorqv yie mbuo? Yiem Ndaa^ni^en oc, Haa^mbaa^gukc, Ndaa^ni^en, Ye^le^mi daaih doqc mv guanh douc waac mienh. Liuz Haa^mbaa^gukc hnangv nor gorngv, Tin-Hungh hnangv nor mbuox ninh oc. Yiem Ndaa^ni^en Sou dongh mv fingx mienh aqv, dongh mv guanh mienh aqv. Yiem Ndaa^ni^en Sou 1 zaang naaiv, Mbaa^mbi^lon Mienh daaih taux zorqv I^saa^laa^en Mienh, daaih taux hnangv nor hoic ninh mbuo. Gorngv taux naaiv bun mbuo mangc taux ninh mbuo zorqv nyei jauv naaic zengc mv hungh hec, ninh mbuo zoux nyei sic naaic mv zeiz hungh hec heng. Zoux mbuo buatc nor mbuo juangc jienv doqc Ndaa^ni^en Sou 1 zaang 1 yiemc. Ih hnoi yie doqc ndaauv deix nyei oc, mv baac yie gorngv nangv deix nyei, doqc ndaauv nyei gorngv nangv deix. Ndaa^ni^en Sou 1 zaang 1 yiemc. Ninh hnangv naaiv gorngv, Yiem Ye^ho^yaa^kim zoux Yu^ndaa Mienh nyei hungh da'faam hnyangx wuov hnyangx, Mbaa^mbi^lon nyei hungh, Ne^mbu^katv^netv^saa, daaih weih jienv oix mborqv Ye^lu^saa^lem. Ziouv zorqv Yu^ndaa nyei hungh, Ye^ho^yaa^kim, jiu bun yiem Ne^mbu^katv^netv^saa nyei buoz-ndiev, yaac bun Ne^mbu^katv^netv^saa zorqv duqv deix zaangc Tin-Hungh nyei biauv nyei jaa-dorngx. Naaiv deix ga'naaiv ninh dorh nzuonx Saa^naa Deic, ninh nyei zienh nyei biauv, an jienv ninh nyei zienh nyei biauv siou jaaix nyei ga'naaiv nyei dorngx. Ninh mbuo fingx nor, mborqv duqv huingh dieh norm deic-bung nor, ninh mbuo zorqv jienv dieh norm zienh, gorngv yie mbuo zienh gauh henv, mbuo zienh dorh jienv mbuo ga'naaiv nzuonx mingh zaangc yie mbuo zienh. Mbuo buatc nyei Tin-Hungh gorngv, weic zuqc mbuo mv muangx waac, yie bun ganh fingx mienh daaih mborqv njaaux mbuo. Tin-Hungh gorngv, Tin-Hungh jiu ninh mbuo nyei, Tin-Hungh nyei mienh bun fingx mienh. Tin-Hungh Diex ziouc heuc yiem hungh dinc zoux hlo jiex nyei domh jien, Atc^mbe^natv, ginv cuotv deix I^saa^laa^en Mienh nyei mienh lunx mienh. Se ginv cuotv maaih hungh douh nyei caux zaangc horngh mienh nyei dorn. Da'feix yiemc ninh gorngv oc, naaiv deix mienh lunx mienh nyei sin zaangc oix zuqc maiv maaih dorngx nqemh yaac nzueic nyei. Ninh mbuo oix zuqc maaih banh zeic hoqc nyungc-nyungc, maaih wuonh zaang, maaih cong-mengh, hiuv duqv, ninh gorngv hiuv duqv jangx nyei, maaih banh zeic yiem hungh dinc fu-sux. Oix zuqc njaaux ninh mbuo hiuv duqv Ken^ndie Mienh nyei nzaangc caux waac. Hungh diex yaac paaiv ziangx bun ninh mbuo hnoi-hnoi duqv buonc hungh diex nyanc gauh longx jiex nyei ga'naaiv caux ninh hopv nyei a'ngunc diuv. Ninh mbuo oix zuqc hoqc buangv 3 hnyangx, nqa'haav bun ninh mbuo bieqc mingh zoux hungh diex nyei gong. Yiem naaiv deix mienh mbu'ndongx maaih Yu^ndaa Fingx Ndaa^ni^en, Haa^naa^yaa, Me^saa^en caux Aa^saa^li^yaa. Wuov dauh hlo jiex nyei domh jien cuotv siang-mbuox bun ninh mbuo. Ndaa^ni^en ninh heuc Mben^te^satv^saa. Haa^naa^yaa heuc Satv^lakc. Mi^saa^en ninh heuc Me^sakv. Aengx maaih Aa^saa^li^yaa nyei, ninh cuotv mbuox heuc Aa^mbetc^ne^go. Mv baac Ndaa^ni^en dingc hnyouv maiv nyanc hungh diex gauh longx jiex nyei ga'naaiv, yaac maiv hopv hungh diex nyei a'ngunc diuv bun ninh ganh maaih uix. Ninh ziouc tov wuov dauh domh jien nqoi nzuih bun ninh, bun ninh maiv zoux bun ganh maaih uix. Tin-Hungh ziouc bun domh jien horpc hnyouv Ndaa^ni^en yaac korv-lienh ninh. Domh jien gorngv mbuox Ndaa^ni^en, Yie gamh nziex yie nyei ziouv hungh diex ninh paaiv ziangx meih mbuo nyei nyanc hopv. Se gorngv hungh diex buatc meih mbuo nyei hmien mueic maiv nzueic, maiv ndongc caux meih mbuo hnyangx-jeiv fih ndongc wuov deix, meih mbuo ziouc bun yie zuqc hungh diex hngaqv yie nyei m'nqorngv ndutv. Ndaa^ni^en ziouc gorngv mbuox domh jien paaiv daaih gunv Ndaa^ni^en, Haa^naa^yaa, Mi^saa^en caux Aa^saa^li^yaa wuov dauh mienh, Tov seix yie mbuo, meih nyei bou, 10 hnoi, bun yie mbuo kungx nyanc lai hopv wuom-baeqc. Nqa'haav beiv mangc yie mbuo nyei hmien mueic caux nyanc hungh diex ginv daaih kuv nyei wuov deix mienh lunx mienh nyei hmien, ziouc ziux meih buatc horpc nyei gunv hnangv naaiv nor zoux bun yie mbuo, meih nyei bou aqv. Gunv ninh mbuo wuov dauh jien ziouc laengz nzuih hnangv naaic nor zoux, ziouc seix ninh mbuo 10 hnoi. Jiex liuz 10 hnoi buatc ninh mbuo nyei hmien mueic gauh wangc siangx, hmien yaac gauh nzueic nyanc hungh diex nyei nyanc hopv wuov deix yietc zungv mienh lunx mienh. Gunv ninh mbuo wuov dauh jien ziouc siou nqoi hungh diex paaiv nyei ninh mbuo nyanc hopv caux a'ngunc diuv, aengx bun lai ninh mbuo nyanc. Tin-Hungh bun naaiv deix biei laanh mienh lunx mienh maaih wuonh zaang guai haic, haih hiuv duqv nyungc-nyungc sou-nzaangc nyei jauv, maaih cong-mengh haic. Ndaa^ni^en yaac haih mengh baeqc yietc zungv laauc yaangh nyei sic caux mbeix mbeix nyei. Taux hungh diex dingc ziangx dorh naaiv deix mienh lunx mienh bieqc daaih buangh ninh hnoi-nyieqc, zoux hlo jiex wuov dauh domh jien, Atc^mbe^natv, dorh ninh mbuo bieqc daaih yiem Ne^mbu^katv^netv^saa Hungh nyei nza'hmien. Hungh diex caux ninh mbuo gorngv waac, buatc yiem naaiv deix mienh lunx mienh mbu'ndongx maiv maaih yietc dauh ndongc Ndaa^ni^en, Haa^naa^yaa, Mi^saa^en caux Aa^saa^li^yaa. Ninh mbuo ziouc duqv yiem hungh diex nyei nza'hmien fu-sux. Maiv gunv hungh diex naaic taux haaix nyungc wuonh zaang caux cong-mengh nyei jauv, beiv yietc zungv yiem guoqv gu'nyuoz zoux huaax nyinz caux zoux faatv nyei mienh, Ndaa^ni^en mbuo gauh longx 10 gouv fai gauh guai 10 gouv. Ndaa^ni^en yiem wuov zoux jienv mingh taux Sailatv zoux hungh gunv Mbaa^mbi^lon daauh hnyangx. Hnangv nor mbuo juangc jienv daux gaux liuz mbuo tov Tin-Hungh njaaux mbuo. Mv gunv mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc, mbuo haih ginv taaih Tin-Hungh orqc. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv bun Ndaa^ni^en caux jienv ninh nyei buo dauh doic. Mv gunv ninh mbuo buangh zuqc nyei gengh aqc haic kouv haic, zuqc mienh zorqv mingh zoux bou, zuqc mienh zorqv mingh hoic. Mv gunv gorngv maaih ziex nyungc mv maaih mienh buatc ninh mbuo zoux nyei sic, zuqc mingh yiem ganh norm deic-bung, mv baac ninh mbuo dingc hnyouv oix fu-sux Ziouv, dingc hnyouv oix ginv taaih Ziouv. Laengz zingh Ziouv, Ziouv yaac zoux nyungc zeiv bun yie mbuo mangc. Taaih Ziouv nyei mienh, Ziouv ziouc taaih ninh mbuo fih hnangv. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Tov Ziouv Singx Lingh zoux yie mbuo fin-saeng njaaux yie mbuo ih ndorm, bun yie mbuo mouz dauh mienh, mv gunv yie mbuo maengc yiem haaix norm dorngx, zuqc buangh zuqc haaix nyungc ih hnoi, yie mbuo nyei, mv gunv gorngv ndongc haaix ndo, ndongc haaix liangv, bun yie mbuo haih ginv daaih taaih Ziouv, ginv buoqc zaangc Ziouv, ginv gan Ziouv, ginv muangx Ziouv, ginv zoux bun yie mbuo ganh maiv maaih zuiz, maiv maaih uix. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh mv deix mienh lunx mienh nyei nyungc zeiv. Mv gunv yie mbuo ndongc haaix gox, ndongc haaix lunx, yie mbuo haih hoqc duqv yiem ninh mbuo daaih. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm zaah mangc gaax yie mbuo nyei hnyouv, dongh yie mbuo buangh zuqc nyei ni, bun yie mbuo haih ginv. Maaih deix yie mbuo mv gaengh cuotv naaiv, yie mbuo zuqc zuqc ginv. Maaih deix cuotv naaiv liuz oix zuqc ginv haaix nyungc. Nyungc-nyungc mbuo ginv nyei, bun yie mbuo haih ginv haih taaih Ziouv, bun Ziouv mbuox haih duqv njang-laangc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en oc. Yie hnangv nor daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Gorngv taux hungh heic nyei ziangh hoc nor, hungh heic ginv taaih Tin-Hungh nyei. Aqc nyei ziangh hoc nor, gengh horpc zuqc mbuo ginv taaih Tin-Hungh nyei, mv baac aqc bun mbuo nyei. Mbuo mangc taux Ndaa^ni^en caux ninh buo dauh doic oc, yie doqc camv nyei mv baac liuz mbuo mv nzuonx mingh mangc aqv, liuz bun mbuo mangc cou deix nyei mv nzunc aac. Yie oix bun mbuo mangc da'yietv, bun mbuo mangc taux ginv taaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc. Ninh mbuo ginv taaih Tin-Hungh ziangh hoc, mbuo jangx jienv oc, ninh mbuo fingx naaic hnangv nor, weic zuqc ninh mbuo fingx mv muangx Tin-Hungh zoux ziex nyungc zaangc zienh, zaangc ziex nyungc zoux orqv nyei sic. Tin-Hungh bun ganh fingx mienh daaih zorqv ninh mbuo, daaih gunv ninh mbuo, dorh ninh mbuo mingh. Mv fingx mienh naaiv ciouv haic, doqc haic nyei fingx oc. Mv baac Tin-Hungh hnangv nor zoux bun mbuo mangc, mbuo jangx jienv oc, gox nyei wuov baan mienh, ninh mbuo daaih gunv ninh mbuo deic-bung nor, nyungc-nyungc maaih nyei deic-bung naaic ninh mbuo zorqv nzengc. Ninh mbuo taux wuov deic-bung naaic ninh mbuo mietc nzengc ninh mbuo nyei. Mv gunv laih zuangx gaeng saeng-kuv haaix nyungc baac mietc nzengc ninh mbuo ga'naaiv. M'jangc m'sieqv ninh mbuo zungv deix baav daix nzengc. Mv fingx mienh hnangv nor. Mv baac ninh mbuo zengc njiec gox wuov baan nor, ninh mbuo zorqv gox wuov deix mienh yiem wuov zoux ndeic, zoux ndeic daaih siou gaeng-zuangx daaih bun ninh mbuo. Gox mienh guangc jienv wuov, lunx nyei mienh dorh mingh taux ninh mbuo deic-bung mingh zoux bou ceix ninh mbuo deic-bung. Dongh maaih cong-mengh, maaih guai, maaih wuonh zaang, maaih hungh douh nyei wuov deix mienh, ninh mbuo zorqv mingh taux hoqc, nzaaux ninh mbuo m'nqorngv-famv oc, njaaux ninh mbuo taux ninh mbuo nyei fingx, liuz bun ninh mbuo nzuonx mingh aengx gunv ninh mbuo nyei mienh mv baac div. Mv fingx mienh, Mbaa^mbi^lon mienh, ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Mbuo jangx jienv mv deix mienh lunx mienh oc, weic zuqc deic-bung ninh mbuo taaih Tin-Hungh nyei, mv baac weic zuqc ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo deic-bung mv muangx Tin-Hungh, ninh mbuo nyei hungh mv muangx Tin-Hungh oc. Liuz wuov nzunc Tin-Hungh bun ganh fingx mienh daaih hoic ninh mbuo deic-bung, zorqv ninh mbuo mingh taux mv deix mienh naaiv, mv deix mienh lunx mienh, zorqv mv deix mienh lunx mingh taux lengc jeiv camv nyei mingh taux oc. Mv baac lengc jeiv gorngv taux biei dauh mienh. Ginv taaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc naaic mv zeiz hungh hec nyei ziangh hoc. Hungh hec naaic hungh hec bun mbuo taaih Tin-Hungh nyei. Mv baac aqc nyei ziangh hoc ni oc, ninh mbuo naaic ninh mbuo zuqc guaatv mingh. Ninh mbuo zuqc ninh mbuo win-wangv zorqv mingh. Zorqv mingh kouv nyei ziangh hoc oc, ninh mbuo zueiz jienv wuov, ninh mbuo haih guaix ziex nyungc, Ziouv aah, meih Tin-Hungh tengx yie mbuo, meih Tin-Hungh hnangv nor hnangv nor. Ninh mbuo haih guaix ziex nyungc. Ninh mbuo zieqv duqv gorngv ninh mbuo nyei jien, ninh mbuo nyei hungh, ninh mbuo nyei ziex nyungc deic-bung zoux orqv nyei sic, mv baac ninh deix baav ninh mbuo mv zoux ni oc. Mv baac ninh mbuo mv guaix Tin-Hungh. Ging-Sou ninh gorngv Naa^mbu^katv^netv^satc, Mbaa^mbi^lon hungh oc, mborqv Ye^lu^saa^lem. Yiem Haa^mbaa^gukc wuov, Tin-Hungh laengz jienv gorngv oix bun mv fingx mienh daaih. Yiem naaiv Ndaa^ni^en Sou naaiv bun mbuo mangc taux mv fingx mienh daaih taux hnangv nor zorqv ninh mbuo, hoic ninh mbuo, zorqv ninh mbuo mingh oc. Wuov nzunc hnoi naaiv hnangv haaix nor, Ye^lu^saa^lem zuqc zorqv mingh fai zuqc suei, suei ninh mbuo win-wangv oc. Ninh mbuo buatc jienv gorngv maaih ziex dauh mienh zuqc daix, ninh mbuo nyei deic-bung ziex nyungc zuqc hoic. Saeng-kuv zuqc daix ziex nyungc ndiangx la'haaix zuqc ninh mbuo goix nzengc. Mbuo gorngv yie hnangv naaiv hiuv duqv naaiv oc, mbuo doqc Haa^mbaa^gukc Sou ninh mbuo hiuv duqv oc, ninh gorngv taux naaic. Mv fingx mienh Tin-Hungh oix dingc ninh mbuo zuqc, meih mbuo nyei gaeng-zuangx, meih mbuo ziex nyungc ndiangx ziex nyungc ninh mbuo goix nzengc, ninh mbuo taux saeng-kuv daix nzengc. Mienh gox mienh liouh jienv zoux gong, mienh lunx mienh zorqv mingh zoux bou, guai deix dorh mingh nzaaux ninh mbuo m'nqorngv-famv. Hungh hec bun ninh mbuo buoqc zaangc Tin-Hungh nyei fai? Mv baac mv benx hnyouv, ninh mbuo dorh jienv mingh taux, dorh mv deix mienh ndoh jienv mingh taux ninh mbuo deic-bung. Ninh mbuo gorngv mv deix mienh naaiv yaac oix nzaaux ninh mbuo m'nqorngv-famv, oix nduov ninh mbuo daaih div yie mbuo zoux gong. Naa^mbu^katv^netv^satc oc, mv dauh hungh naaiv, ninh heuc ninh nyei jien zorqv duqv norm deic-bung daaih ginv deix mv deix mienh, ginv deix dongh maaih cong-mengh nyei mienh, ginv dongh maaih hungh douh nyei mienh. Ninh mbuo gorngv ginv maaih zaangc horngh nyei mienh, sin zaangc ziangh duqv nongx nyei mienh, maaih banh zeic mienh, hoqc sou nzaangc nyei mienh, maaih mbuonx zaang, maaih cong-mengh, maaih banh zeic nyei mienh, haih yiem hungh dinc fu-sux Tin-Hungh. Mv deix mienh naaiv, dongh mv deix mienh, sou mv deix mienh lunx mienh naaiv mv zeiz pou-tong naaiv, ninh mbuo gengh jienv nyei oc. Ninh mbuo yiem naaic deic-bung gunv mienh waaic nyei deic-bung oc, mv baac ninh mbuo gengh fu-sux Tin-Hungh nyei mienh nyei mv deix naaiv. Ninh mbuo gorngv yie doqc norm dorngx, ninh mbuo gorngv mv deix naaiv mv zeiz gorngv gox nyei mienh oc, ziepc ziepc lengh hnyangx nyei mienh hnangv, mienh lunx mienh hnangv nor. Mv deix mienh lunx mienh naaiv, mv gunv gorngv ninh mbuo deic-bung zuqc hoic, mv baac ninh mbuo naaic zungv fu-sux Tin-Hungh nyei mienh, ninh mbuo nongx nyei mienh. Wuov zanc hnoi ninh gorngv weic dorh mv deix mienh mingh njaaux, sou mv dauh hungh zorqv jienv ninh mbuo deic-bung, heuc dorh jienv mv deix mienh lunx mienh oc, guai mienh, longx nyei mienh dorh mingh taux njaaux ninh mbuo m'nqorngv-famv, brainwash oc, njaaux ninh mbuo m'nqorngv-famv daaih hoqc ninh mbuo nyei fingx, hoqc ninh mbuo nzaangc. Da'yietv jiex nyungc taux ninh mbuo deic-bung mingh hnangv oc, da'yietv jiex nyungc oix njaaux ninh mbuo m'nqorngv-famv, oix nduov ninh mbuo oc, da'yietv jiex nyungc zorqv ninh mbuo mbuox yienc nzengc. Dauh dauh nyei mbuox, Ndaa^ni^en caux ninh buo dauh doic nyei mienh, mbuox naaic longc jienv haic yiem ninh mbuo fingx. Mbuox naaic biux mengh meih sienx haaix dauh, mbuox meih zaangc haaix dauh. Meih nyei mbuox meih zaangc Tin-Hungh nor, meih mbuox cuotv daaih nitv jienv Tin-Hungh oc. Hnangv gorngv meih nyei mbuox heuc haaix nyungc fai, meih eix leiz gorngv naaic Tin-Hungh nyei en fai gorngv taux taaih Tin-Hungh fai yietc nyungc mbuox naaic maaih nyungc eix leiz. So ninh mbuo nyei mbuox naaic mv deix biei dauh mienh lunx mienh naaiv, ninh mbuo mbuox naaic maaih eix leiz gorngv naaic ninh mbuo Tin-Hungh nyei mienh. Da'yietv nyungc mingh taux wuov norm fingx hnangv, mingh taux wuov norm deic-bung hnangv, da'yietv nyungc ninh mbuo oix njaaux ninh mbuo m'nqorngv-famv, oix nduov ninh mbuo. Da'yietv nyungc ninh mbuo yienc nzengc ninh mbuo mbuox. Yienc nzengc ninh mbuo mbuox, dorh ninh mbuo mbuox mingh bun biux mengh gorngv ninh mbuo ih zanc mbuo mv zaangc mbuo Tin-Hungh aqv, ih zanc mbuo zaangc yie mbuo nyei zienh. Norm-norm ninh mbuo mbuox naaic maaih leiz gorngv zaangc wuov dauh zienh, zaangc wuov dauh zienh, zaangc wuov dauh zienh nyei mienh. So da'yietv nyungc naaic ninh mbuo hnangv nor zoux. Mv baac mienh gorngv mbuo nyei mbuox naaic mbuo mv haih zoux haaix nyungc oc. Mienh gorngv meih mbuox zuqc hnangv nor heuc naaic mbuo mv haih hnangv nor zoux. Mbuo ganh naaic daaih mv dorngc Tin-Hungh, meih heuc hnangv nor heuc sueih binc meih heuc. Da'yietv nyungc hnangv zoux. Da'nyeic nyungc ninh gorngv, mv daan gorngv meih oix zuqc zaangc yie mbuo zienh, meih nyei mbuox cuotv daaih zuqc zaangc yie mbuo zienh hnangv, mv baac meih mbuo yaac oix zuqc nyanc dongh zaangc yie mbuo zienh nyei ga'naaiv. Meih oix zuqc nyanc yie mbuo zaangc zienh ga'naaiv oc. Ging-Sou ninh gorngv taux mv deix mienh lunx mienh ninh mbuo mingh taux wuov, mingh taux ninh gorngv, mv daan hnangv nor zoux hnangv. Ninh mbuo taaih Tin-Hungh ziangh hoc naaic gengh aqc gorngv mbuo, mbuo zuqc nyanc dongh yie mbuo zaangc yie mbuo zienh nyei ga'naaiv. Mv daan aqv, ninh mbuo gorngv hungh nyei ga'naaiv nor. Ging-Sou ninh gorngv hungh nyei, longx jiex nyei nyanc nyei ga'naaiv, fai gorngv hungh nyei diuv. Naaiv maaih leiz gorngv ninh mbuo fingx naaic mv zeiz gorngv guaih gorngv hungh nyei ga'naaiv, o, yie zoux hungh yie nyanc nyei ga'naaiv kuv haic, mv zeiz. Weic zuqc ninh mbuo naaic nyungc hungh, ninh mbuo zaangc zienh nyei hungh oc. Ninh mbuo mborqv haaix norm deic-bung hingh, ninh mbuo gorngv naaic yie mbuo nyei zienh hingh ninh mbuo zienh. So ninh mbuo nzuonx daaih naaic ninh mbuo nyungc-nyungc ninh mbuo ziec, ninh mbuo ziec ninh mbuo zienh, orv ziec ninh mbuo zienh, diuv ziec ninh mbuo zienh, ga'naaiv ziec ninh mbuo zienh. Weic naaiv oc, ninh mbuo gorngv, mv daan gorngv yie oix yienc meih nyei mbuo mbuox, mbuo zanc mbuo zaangc Tin-Hungh, yie yienc mbuo mbuox daaih gorngv zaangc yie mbuo zienh. Ninh mbuo gorngv mbuo hnangv nor zoux mv baac mv benx haaix nyungc oc. Mv baac gorngv heuc yie mbuo nyanc mbuo nyei zienh nyei ga'naaiv, ziec zienh nyei ga'naaiv, ziec zienh nyei diuv, yie mbuo mv haih zoux. Weic naaiv yie lorz gorngv mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh maaih yietc nyungc mbuo nyungc-nyungc Tin-Hungh zeix daaih. Mv benx haaix nyungc oc. Mv baac se gorngv ga'naaiv naaic mbuo Tin-Hungh zeix daaih, mv baac mbuo dorh ga'naaiv daaih gorngv naaiv yie mbuo ziec yie mbuo nyei zienh, bun yie mbuo zienh. Mbuo nyanc naaic mbuo hnangv jangx zaangc ninh mbuo zienh. Naaiv naaic yietc nyungc naaic sic naaic hnangv nor. Yiem ninh mbuo fingx naaic ginv taaih Tin-Hungh naaic sic naaic hnangv nor. Naaiv horpc gorngv ginv lungh ndiev mbuo Iu-Mienh. Weic zuqc maaih mienh gorngv camv nyei ih zanc naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh, nor mbuo mv hiuv duqv mienh mv sienx Tin-Hungh mienh, ninh mbuo zoux mienv fai zoux ziex nyungc fai oc. Naaiv mv zeiz gorngv ga'naaiv naaic saeng-kuv naaic Tin-Hungh zeix daaih nyungc-nyungc, mv baac maaih leiz gorngv naaic se gorngv meih nyanc ninh mbuo ga'naaiv naaic meih zaangc ninh mbuo nyei zienh nyei naaic hnangv nor. Meih sienx gorngv naaic ninh mbuo gorngv naaic ninh mbuo ziec liuz ninh mbuo, meih zaangc meih sienx naaic meih daaih nyanc meih daaih zaangc hnangv nor. Wuov zuqc hnoi Ndaa^ni^en gorngv oc, yiem ninh hnyouv ginv taaih Tin-Hungh ziangh hoc naaic hnangv nor aqc gorngv mv zeiz hungh hec oc. Mv dauh hungh naaiv ciouv jiex nyei hungh, henv jiex nyei hungh, mv maaih dauh maaih doic cai, maiv dauh maaih doic gorngv tov haaix nyungc fai gorngv ninh gorngv hnangv nor daaih hnangv nor, weic zuqc mbuo buatc ninh bou nyei, ninh gorngv, o, mbuo hnangv nor gorngv naaiv nor daaih naaiv nyei jaang ndutv aqv, buatc mbuo hnangv nor nor jaang ndutv aqv. So mv maaih dauh maaih doic haaix nyungc. Mv baac Ndaa^ni^en oc, ninh maaih daamv. Ginv taaih Tin-Hungh oix zuqc maaih daamv oc. Mbuo buatc ginv taaih Tin-Hungh ziangh hoc naaic mv zeiz hungh hec. Mbuo buatc nyei sic naaic kouv nyei oc, hungh hec nor hungh hec bun mbuo taaih, hungh hec nyei coc maengc, hungh hec coc nor mbuo haaix dauh haih njiec oc. Mv baac zorngv mbuo buangh zuqc sic ni mbuo haih njiec fai? Weic zuqc mbuo hiuv duqv haih njiec, weic zuqc mbuo hiuv duqv Tin-Hungh gunv jienv nyungc-nyungc. Mbuo ginv taaih Tin-Hungh nyei jauv naaic hnangv haaix nor? Mbuo buatc Ndaa^ni^en da'nyeic nyungc. Ndaa^ni^en oc, ninh dingc ninh hnyouv. Dingc hnyouv, yiem ninh hnyouv ninh gorngv ninh maiv nyanc hungh diex gauh longx jiex nyei ga'naaiv, fai gorngv hungh diex nyei orv. Janx waac gorngv hungh diex orv, mv deix orv naaiv mv zeiz gorngv guaih ธรรมดา orv, mv deix orv naaiv ninh mbuo ziec jiex saeng-kuv, ziec jiex ninh mbuo zienh. Mv deix diuv naaiv naaic ziec jiex ninh mbuo zienh oc. So ninh gorngv ninh dingc hnyouv daaih ninh mv nyanc mv deix orv yaac mv hopv mv deix diuv, weic zuqc ninh mv oix zoux bun ninh ganh maaih uix nyei. Weic zuqc mbuo hnangv hiuv duqv gorngv naaic ziec nyei ga'naaiv, weic zuqc ninh mbuo fingx naaic daaih hnangv nor dorh ga'naaiv mingh ziec ninh mbuo zienh. Sorng mv zeiz ga'naaiv nor nyanc ga'naaiv naaic hnangv nor maaih uix oc. Mv baac ninh gorngv, o, yie nyanc mv deix ga'naaiv naaic weic zuqc maaih uix, weic zuqc hnangv nor maaih uix, zoux maiv dangh maaih Ging-Sou njaaux jienv nyei oc. Weic zuqc yiem loz Ging-Sou naaic gorngv jienv nyei, weic zuqc ninh ginv taaih Tin-Hungh, ninh maaih daamv hlo, ninh tov jien, ninh gorngv, o, mv deix ga'naaiv naaiv ziec jiex mbuo nyei zienh. Yie maiv haih nyanc, weic zuqc hnangv nor nyanc nor naaiv zoux bun yie maaih uix. Mbuo tiuv nyei mbuox yie zungv gorngv oc, mv baac mbuo hnangv nor zoux heuc yie zoux naaiv, ei jienv mbuo zoux mbuo fingx nor, naaic yie maiv haih zoux. Zoux naaic dorngc nyei Tin-Hungh aqv. Yie zuqc souv wuonv, zuqc daamv hlo hnangv nor zoux. Se gorngv nyanc hungh diex ga'naaiv, longx jiex ga'naaiv nor, hopv hungh diex diuv nor, maaih eix leiz hnangv nor. Meih taaih hungh diex nyei zienh, meih zaangc hungh diex zienh, Weic zuqc mv deix ga'naaiv yietc zungv naaiv ziec benx zienh nyei. Zoux maaih leiz gorngv hungh diex nyei zienh bun ninh mbuo hingh daaih, bun ninh mbuo mborqv hingh daaih. Ih zanc mv deix saeng-kuv naaiv bun zienh, ziec bun ninh mbuo zienh mi'aqv, ziec bun ninh mbuo mienv mi'aqv. Sorng meih nyanc nor, meih daaih gorngv, Ov, naaic m'daaih meih nyei mienv cui daaih, meih nyei mienv bun hingh daaih. So mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv haih, ninh hiuv duqv Tin-Hungh ninh mv haih, weic zuqc Cuotv I^yipv Sou oc, Cuotv I^yipv Sou 34 zaang 15 yiemc ninh hnangv naaiv gorngv. Ninh hnangv naaiv gorngv mbuox taux I^saa^laa^en Mienh gorngv, Meih mbuo maiv dungx caux wuov norm deic-bung nyei mienh liepc ngaengc waac, weic zuqc ninh mbuo hnangv maaih hieh hnyouv nyei mienh nor. Zaangc ninh mbuo nyei zienh yaac dorh ga'naaiv mingh ziec. Mv fingx mienh naaiv ninh mbuo dorh zaangc nor ga'naaiv, dorh ga'naaiv mingh ziec ninh mbuo zienh. Nziex ninh mbuo haih cingv meih mbuo mingh caux jienv nyanc ninh mbuo ziec zienh nyei ga'naaiv. Mbuo mangc oc, Cuotv I^yipv Sou 34 zaang 15 yiemc. Mv gaengh Tin-Hungh mv gaengh cuotv oc, hiuv duqv Tin-Hungh zungv donv I^saa^laa^en Mienh ndaangc mi'aqv. Mv baac ninh mbuo mv muangx Tin-Hungh nyei waac, zoux zuiz, zoux zuiz, zoux zuiz, nqa'haav hingv Tin-Hungh bun ganh fingx mienh daaih zorqv ninh mbuo, mingh zoux bou, mingh hoic ninh mbuo. Tin-Hungh donv ziangx mi'aqv. Weic zuqc Ndaa^ni^en hiuv duqv Tin-Hungh nyei waac, ninh gorngv Ndaa^ni^en caux ninh nyei doic, ninh gorngv, Yie mbuo mv haih nyanc naaic. Yie mbuo mv haih nyanc naaic oc. Tov bun lai oc, mbuo mienh gorngv lai-hnaangx caux hopv wuom-baeqc hnangv. Bun hnaangx yie mbuo caux lai-maeng yie mbuo nyanc duqv mi'aqv, caux hopv wuom duqv mi'aqv. Wuov zuqc hnoi hnangv nor zoux nor mv dorngc Tin-Hungh aqv. Hnangv nor maiv leiz gorngv yie mbuo zaangc mbuo nyei zienh aqv. Mv baac ninh mbuo hnangv nor zoux oc. Daaih hnangv mbuo ih zanc nor, mbuo laanh laanh mienh mbuo haih ginv. Mbuo laanh laanh mienh haih ginv taaih Tin-Hungh dongh mbuo buangh zuqc nyei oc. Mbuo buangh zuqc nyei, se gorngv ndongc Ndaa^ni^en mbuo buangh zuqc kouv nor, mbuo maiv dorngx gorngv aqv. Maaih deix gorngv, Wuov naaic Tin-Hungh mv tengx yie, yie hnangv nor naaic sueih binc yie zoux fai oc? Mv zeiz oc. Ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, yiem ninh mbuo deic-bung ziangh hoc ninh mbuo gan longx Tin-Hungh nyei. Mv baac maaih mienh camv gan longx Tin-Hungh zuqc zorqv mingh oc, liemh liemh ninh mbuo zuqc zorqv jienv mingh, ninh mbuo zuqc hoic. Mv baac mv gunv ninh mbuo mingh taux norm dorngx, dieh norm deic-bung zorqv ninh mbuo mingh, ninh mbuo corc daaih gan longx Tin-Hungh. Mv gunv hnangv nor baac, mbuo laanh laanh mienh haih ginv taaih Tin-Hungh fai mv taaih Tin-Hungh, ginv haih ziangh ei Tin-Hungh nyei waac fai ginv ei mbuo ganh oc, dongh mbuo buangh zuqc nyei. Se gorngv mbuo ginv ei Tin-Hungh oc, maaih eix leiz gorngv mbuo oix ginv duqv ninh nyei fuqv hnangv jiex gorngv nor, oix ginv duqv ninh nyei fuqv. Maaih eix leiz gorngv mbuo oix ginv gan ninh, oix ginv taaih ninh, oix ginv duqv ninh nyei fuqv, oix ginv ei ninh nor, mbuo zuqc maaih daamv. Mbuo haih ginv ei ninh oc. Hnangv maaih camv gorx maaih ziex dauh mienh lunx mienh mv zeiz ninh mbuo, maaih biei dauh mienh ginv gan Tin-Hungh hnangv. Wuov deix camv gorx ziex baeqv dauh mienh, ninh mbuo mv ginv gan Tin-Hungh, mbuo mv haiz taux ninh mbuo. O, yie mbuo sorng Tin-Hungh tengx yie mbuo, yie mbuo fungc zuqc yiem naaiv. Mv muangx Tin-Hungh lorqc, dorh jienv yie mbuo naaiv daaih zoux bou, ninh mbuo bun haaix nyungc nyanc, wuov deix zuqc mingh zoux bou naaic, hnangv nor naaic kouv, yie mbuo zungv duqv deix hungh nyei ga'naaiv nyanc, duqv deix orv nyanc naaic, yie mbuo fungc gorngv aqv. Daaih nyanc lorqc, fungc gorngv taux, fungc gorngv zuqc gorngv nzauh jienv dorngc Tin-Hungh. Mv baac mv deix biei dauh mv zeiz hnangv nor. Ninh mv gunv ninh mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, kouv naanc haaix nyungc baac, fih hnangv yie mbuo naaiv, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic yiem mbuo nyei maengc baac, mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo haih ginv taaih Tin-Hungh. Mbuo haih ginv taaih Tin-Hungh weic zuqc naaic se horpc Tin-Hungh. Mbuo haih ginv taaih Tin-Hungh weic zuqc Tin-Hungh taaih dongh ninh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Mbuo buangh ninh gorngv bun yie mbuo hnangv nor hnangv, mv baac jien gorngv, O, yie nzauh jienv. Aav dangh hnangv nor dangh mbuo jaic naaic ni, aav dangh mbuo hmien mv wangc siangx ni, weic zuqc mbuo mv duqv orv nyanc, mv duqv hnangv nor ni. Mv baac ninh gorngv hnangv nor, gunv seix yie mbuo 10 hnoi mangc gaax maah. Bun yie mbuo nyanc hnaangx caux jienv lai caux jienv wuom hnangv. Liemh mangc gaax yie mbuo 10 hnoi liemh mangc gaax hnangv nor. Hnangv nor 10 hnoi Tin-Hungh koi nqoi naaiv deix jien nyei hnyouv gorngv hnangv nor 10 hnoi. Mangc 10 hnoi liuz oc, Tin-Hungh bun mbuo gauh wangc siangx jiex. 10 hnoi hnangv zungv Tin-Hungh zungv taaih dongh taaih Tin-Hungh nyei mienh. Buatc ninh mbuo gauh wangc siangx jiex, hmien yaac gauh nzueic. Mbuo mienh waac hnangv nor gorngv gauh ziangh duqv nongx nyei, maaih leiz gorngv mv buatc soux fai mv buatc hnangv nor. Wuov zuqc hnoi naaiv dauh jien a'hneiv hnangv nor, yie mbuo zorqv nzengc deix hungh diex ga'naaiv mi'aqv, bun mbuo nyanc lai-maeng hnangv nor 3 hnyangx. Mv bun mbuo zuqc zoux haaix nyungc maaih uix, mv bun mbuo zoux haaix nyungc haih daaih dorngc, biux mengh gorngv mbuo zoux nyei sic. Ninh mbuo hnangv nor zoux oc, ginv taaih Tin-Hungh nyei jauv naaiv hnangv nor. Mv gunv maaih haaix dauh buatc fai, hnangv yie gorngv nor, naaiv maiv haaix dauh buatc aqv. Naaiv zuqc mienh zorqv nzengc mi'aqv. Maaih ziex nyungc haih guaix duqv aqv. Ninh mbuo mv guaix, maiv haaix dauh buatc naaic baac, ninh mbuo ginv zoux horpc Tin-Hungh. Mbuo mangc oc, yie bun mbuo mangc taux da'faam nyungc, se gorngv mbuo ginv taaih Tin-Hungh nyei mienh nyei zingh nyeic hnangv haaix nor. Ginv taaih Tin-Hungh mienh nyei zingh nyeic hnangv haaix nor, yiem mbuo nyei maengc ninh mbuo haih hnangv nor nyei aqv. Weic Ndaa^ni^en caux ninh nyei buo dauh doic ginv taaih Tin-Hungh. Tin-Hungh bun ninh mbuo hnangv haaix nor oc? Ging-Sou ninh gorngv Tin-Hungh bun ninh mbuo maaih wuonh zaang, bun ninh mbuo guai haic, maaih cong-mengh. Mv daan hnangv oc, bun ninh mbuo maaih, weic zuqc ninh mbuo mv nyanc hungh diex ga'naaiv oc. Ninh mbuo mv nyanc mv deix ziec zienh nyei ga'naaiv. Bun ninh mbuo, ninh gorngv hungh diex mangc liuz, hungh diex gorngv maiv haaix dauh yiem ninh deic-bung oc, Maiv maaih haaix dauh yiem deic-bung, maiv maaih haaix dauh dongh kauv hoqc wuov deix ndongc wuov deix biei dauh mienh. Maiv maaih haaix dauh hnangv nor. Liuz Tin-Hungh, hungh diex hnangv nor, hungh diex gorngv, mv gunv ninh mbuo hnangv nor baac yie oix wuov deix biei dauh mienh daaih fu-sux yie, tengx yie zoux yiem hungh diex nyei dinc, zoux hungh diex gong. Mbuo mangc gaax oc, Tin-Hungh hnangv nor taaih ninh mbuo. 3 hnyangx jiex daaih ziangh hoc zoux bou oc, zuqc mienh zorqv mingh. 3 hnyangx jiex mingh Tin-Hungh bouh ninh mbuo faaux weic zuqc ninh mbuo taaih Tin-Hungh 3 hnyangx ziangh hoc. Bouh taux yiem hungh diex dinc. Ih zanc cuotv liuz hungh diex hnangv, ninh mbuo maaih hatc maaz ndongc naaic. Mv daan mbuo mangc hnangv oc, hungh diex ninh zaah mangc ninh gorngv, yiem naaiv deic-bung oc, mv deix lov naaiv 10 gouv gauh guai jiex zungv mienh. Yie mbuo lungh ndiev, yie mbuo deic-bung naaic guai jiex mienh oc, maiv maaih haaix dauh ndongc naaiv guai. Tin-Hungh oc, taaih Tin-Hungh nyei mienh, Tin-Hungh ceix cong-mengh, ceix wuonh zaang. Ging-Sou ninh gorngv yiem Cong-Mengh Sou ninh gorngv, dongh wuov zien cong-mengh oc, zien wuonh zaang, cong-mengh nyei gorn naaic taaih Tin-Hungh. Mbuo haih kauv hoqc ziex nyungc jauv, ziex nyungc wuonh zaang oc, mv baac zien cong-mengh Tin-Hungh bun mbuo maaih hnangv. Tin-Hungh gorngv oc, taaih yie wuov deix, taaih yie wuov deix, yie oix taaih ninh mbuo. Mangc piex yie wuov deix, yie oix mangc piex ninh mbuo. Weic naaiv nyei hoc-dauh yie gorngv taux ih hnoi oc, ginv taaih Tin-Hungh, Tin-Hungh taaih dongh taaih ninh nyei mienh. Yiem Da'yietv Saa^mu^en Sou da'nyeic zaang 30 yiemc ninh hnangv nor gorngv oc, taaih yie wuov deix, yie oix taaih ninh mbuo. Mangc piex yie wuov deix, yie oix mangc piex ninh mbuo. Yietc zungv zuqc zorqv mingh oc. Maaih deix mangc piex Tin-Hungh. Maaih deix mangc piex Tin-Hungh, hiuv duqv Tin-Hungh nyei lingc hnangv nor gorngv, Tin-Hungh nyei leiz hnangv nor gorngv, heuc mv dungx hnangv nor zoux. Ziec zienh nyei ga'naaiv heuc ninh mbuo mv dungx nyanc, heuc ninh mbuo mv dungx hnangv nor caux hnangv nor. Mv baac ninh mbuo mv muangx, ninh mbuo mangc piex Tin-Hungh. Mv baac maaih buo biei dauh. Biei dauh ninh gorngv, yie mbuo mv mangc piex meih, Ziouv aac. Yie mbuo taaih meih weic zuqc meih waac hnangv nor gorngv, yie mbuo hnangv nor zoux. Mv gunv gorngv yie mbuo ginv taaih meih, mv gunv hnangv nor baac, deix baav yie mbuo zuqc zuqc daic, mv baac yie mbuo laengz ginv taaih meih. Ninh mbuo ginv taaih meih, naaiv mv zeiz da'yietv nzunc oc. Ninh mbuo ginv taaih ninh nqa'haav hungh aengx zoux norm zienh daaih. Haaix dauh mv ndoqv njiec baaix norm zienh nor zuqc daic oc. Mv deix buo dauh doic, Ndaa^ni^en nyei buo dauh doic yaac maiv ginv taaih, maiv ginv baaix wuov dauh zienh. Ninh gorngv mbuox wuov dauh hungh oc, Hungh aac, yie sienx gorngv yie mbuo Tin-Hungh haih tengx nyei. Mv baac se gorngv yie mbuo Tin-Hungh mv tengx yaac mv benx Tin-Hungh, yie mbuo corc sienx Tin-Hungh nyei. Yie sienx gorngv Tin-Hungh haih tengx nyei. Se gorngv ninh mv ginv tengx yaac sueih ninh, mv baac yie mbuo sienx ninh nyei. Mv baac yie mbuo maiv haih baaix meih nyei zienh. Da'nyeic kangv ninh mbuo hnangv nor. Dingc hnoi lauh deix mbuo hoqc taux naaic. Weic naaiv gorngv taux gorngv mbuo ginv taaih Tin-Hungh. Ginv taaih Tin-Hungh nyei ziangh hoc se mv zeiz hungh hec. Aqc nyei ziangh hoc, kouv nyei ziangh hoc, mbuo ginv oc nyei jauv oc, Tin-Hungh nyei lingc hnangv nor gorngv, mbuo ginv ei jienv wuov. Mv gunv mienh mv ginv, mienh mv buatc, mienh mv muangx, meih ginv ei Tin-Hungh. Ginv taaih Tin-Hungh, duqv Tin-Hungh taaih, ginv Tin-Hungh duqv Tin-Hungh nyei zingh nyeic. Mbuo buatc hnangv deix nor. Deix baav zingh nyeic mbuo mv zeiz ih zanc duqv, mv baac mbuo zaih dangh mbuo nziouv zanc oc, mbuo duqv ninh nyei zingh nyeic. Weic naaiv mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo ih ndorm mbuo hnangv nor dorh daaih nongx yiem mv zaang Ging-Sou dorh daaih nongx yiem mbuo nyei maengc. Da'yietv oc, mbuo zuqc mangc, mbuo dauh dauh mienh mbuo zuqc hnangv Ndaa^ni^en nor. Hnangv Ndaa^ni^en nor dingc hnyouv yaac ginv taaih Tin-Hungh. Mbuo zuqc dingc mbuo nyei hnyouv, mbuo gorngv mbuo ginv taaih Tin-Hungh, nyungc-nyungc cuotv daaih yiem nyei maengc oc. Yiem naaiv ih hnoi mingh wuov douc yie ginv taaih Tin-Hungh. Maiv gunv yie zuqc guaatv mingh fai, mv gunv zuqc win-wangv zorqv fai, mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc oc, mbuo nyei sic ndongc naaic haaix kouv, mv gunv mienh camv taaih Tin-Hungh fai, mv gunv hnangv baac yie oix ginv taaih Tin-Hungh. Weic zuqc Tin-Hungh mv daan hnangv nor, Tin-Hungh taaih dongh taaih ninh nyei mienh. Weic zuqc mv zeiz hungh hec taaih Tin-Hungh, weic zuqc oix zuqc maaih daamv, oix zuqc maaih courage, oix zuqc maaih daamv oc. Mbuo zuqc geh zuqc mienh mv gunv gorngv hnangv mbiauz wuom njiec nor, hungh hec nyei bun mbiauz ziouh jienv yiem wuom njiec, mv baac mbuo zuqc ziouh faaux maengx. Aqc nyei, mienh camv hnangv nor zoux, mv baac mbuo zuqc hnangv nor zoux, doix-dekc mienh camv, mv baac doix-diuc Tin-Hungh. Mbuo zuqc hnangv nor. Yaac bun mbuo jangx taux Tin-Hungh gorngv nyei waac. Ih ndorm mbuo jangx taux Tin-Hungh gorngv waac, Tin-Hungh gorngv oc, ninh oix ceix fuqv bun mbuo. Sienx Tin-Hungh mienh ninh oix ceix fuqv bun mbuo. Maaih ziex nyungc fuqv ninh ceix bun mbuo mienh, bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mv baac yiem naaiv maaih ziex nyungc fuqv ninh oix ceix bun mbuo, mv baac ninh oix bun mbuo muangx ninh nyei waac, oix zuqc ei ninh nyei waac. Mv daan gorngv hnangv nor, ninh gorngv mbuo mv duqv zoux nyei sic mangc piex Tin-Hungh. Mbuo taaih Tin-Hungh oc, zoux sic, se gorngv mbuo muangx ninh nyei waac maaih eix leiz gorngv mbuo taaih, mv baac mbuo mv muangx ninh nyei waac, mbuo maaih eix leiz gorngv mbuo mangc piex ninh gorngv nyei waac, ninh njaaux nyei waac. Hnangv nor naaiv jienv nyei bun mbuo. Ging-Sou oix mbuo, se gorngv mv gunv mbuo hnangv nor baac oix mbuo goiv hnyouv guangc zuiz, gan longx ninh. Mbuo buatc nyei oc, mv gunv hnangv haaix nor baac fingx mienh zuqc zorqv mingh. Mv gunv mbuo gan longx Tin-Hungh nyei, mbuo liemh mbuo zuqc oc. Mv baac Ndaa^ni^en mv gunv yiem haaix norm dorngx baac, zuqc hoic maengc, zuqc haaix nyungc baac ninh ginv gan Tin-Hungh. Nqa'haav yiem ninh maengc oc, ninh mbuo mv maaih qangx noic duqv hoic ninh oc. Ninh mbuo win-wangv nzorng gau ninh, weic zuqc ninh zoux hungh nyei, fu-sux hungh nyei mienh. Lorz mv duqv qangx hoic ninh aqv. Ninh mbuo cuotv lingc daaih gorngv, haaix dauh daux gaux caux ninh mbuo Tin-Hungh cuotv liuz caux wuov dauh hungh oc, zaangc ninh mbuo zienh, aqv zuqc dingc. Ninh daaih mv muangx, ninh daaih daux gaux jienv hnoi-hnoi mingh. Weic naaiv mbuo loz-haaix taux fu'jueiv gorngv, ninh mbuo gorngv waac taux gorngv oix zuqc zorqv mingh bun sienh, mv baac Tin-Hungh corc nanv jienv sienh nyei nza'baengx, bun sienh mv ngaatc ninh. Mbuo buatc nyei oc, norm-norm dorngx ninh zoux nyei sic naaic, mv gunv mienh gorngv heuc hnangv nor baac, mv gunv lingc cuotv daaih gorngv heuc mv duqv zoux, mv baac horpc Tin-Hungh nor ninh zoux nyei. Mv gunv lingc gorngv heuc mbuo zoux nyei, mv baac mv horpc Tin-Hungh ninh mv zoux. Naaiv naaic hnangv nor oc. Yiem Meiv Guoqv deic-bung mbuo mv baac taux ziangh hoc hnangv nor. Maaih lingc heuc mbuo zoux duqv nyei, mv baac mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo mv zoux, weic zuqc naaic dorngc Tin-Hungh. Maaih lingc heuc mbuo gunv zoux aqv, mv baac mbuo mv zoux, weic zuqc zoux naaic dorngc Tin-Hungh. Mbuo zuqc ginv taaih Tin-Hungh yiem mbuo nyei maengc. Maaih ziangh hoc hnangv nor taux naaic oc. Mbuo buatc nyei haac, Ndaa^ni^en ninh hnangv nor. Ninh ginv oc, ninh ginv taaih Tin-Hungh. Ndaa^ni^en ninh aengv Tin-Hungh nyei njang yiem mv fingx mienh oc. Zorngv mbuo doqc taux Ndaa^ni^en Sou mbuo buatc nyei, nqa'haav maaih ziex dauh hungh daaih naaic ninh, daaih oix zuqc hnangv nor zoux. Nqa'haav maaih ziex dauh hungh dongh cin-ndaangc youz ninh mbuo nzorng ninh mbuo zieqv duqv gorngv Tin-Hungh se dongh zien hungh wuov dauh, weic zuqc ninh nyei dang, weic zuqc ninh zoux Tin-Hungh nyei njang. Ninh aengv Tin-Hungh nyei njang yiem Janx nyei mbu'ndongx, bun ninh zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh caux ninh nyei maengc. Ninh nyei maengc naaic mv gunv haaix nor baac ninh mv goiv yienc, ninh gengh taaih Tin-Hungh hnangv. Mv gunv mienh haaix nor hoic, maaih ziex nyungc zoux mv baac ninh gengh taaih Tin-Hungh, ninh gan longx Tin-Hungh hnangv. Ninh nyei maengc caux ninh zingh ginx oc, gorngv taux Tin-Hungh nyei qaqv. Mienh zoi njiec sienh nyei nza'baengx, Tin-Hungh yaac tengx jienv bun hungh zieqv duqv gorngv Tin-Hungh gengh zien wuov dauh. Ninh nyei maengc, ninh zingh ginx caux ninh douc nyei waac biux mengh taux Tin-Hungh nyei qaqv, biux mengh taux Tin-Hungh njang-laangc yiem mv fingx mienh dongh a'jang mbuo doqc wuov oc, ciouv haic nyei mienh, orqv haic nyei mienh, doqc haic nyei mienh, waaic haic nyei mienh mbu'ndongx. Tin-Hungh haih longc nyungc mienh oc. Ih hnoi oc, meih caux yie oc, mbuo haih ginv taaih Tin-Hungh. Mv gunv mbuo yiem haaix nyungc oc, mbuo yiem deic-bung naaic corc hungh heic nyei deic-bung, yiem dieh norm deic-bung gauh aqc jiex deic-bung oc. Mv gunv meih yiem haaix nyungc baac, meih nyei sic haaix nor baac, mbuo haih ginv taaih Tin-Hungh. Mv gunv mbuo buangh zuqc haaix nyungc sic, mbuo yaac hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ninh oix taaih dongh taaih ninh nyei mienh, oix ceix fuqv dongh bun muangx ninh nyei mienh. Fuqv mv zeiz baav deix baav dongh mbuo oix nyei oc, mv baac dongh horpc nyei nyungc. Wuov zuqc hnoi mbuo sienx Tin-Hungh mienh mbuo hnangv naaiv zoux oc. Mbuo mangc liuz Ndaa^ni^en nyei maengc, mbuo zaah gaax mbuo nyei maengc. Mbuo ginv dongh nyungc fai, fai mbuo ginv dongh haaix nyungc mbienc mbuo ginv ei jienv mbuo ganh fai? Haaix nyungc mbienc naaiv mbuo ei jienv fai mbuo ginv daaih taaih Tin-Hungh, mv gunv mbienc mv mbienc, buatc mv buatc, haaix nor baac ziepc zuoqv gan longx Tin-Hungh fai oc? Yie sienx gorngv dongh nyungc maengc naaiv dongh longx jiex nyei maengc. Ginv taaih Tin-Hungh nyei maengc dongh longx jiex nyei maengc. Weic zuqc Ging-Sou ninh gorngv jienv oc, taaih yie wuov deix, yie oix taaih meih mbuo. Mangc piex yie wuov deix, yie oix mangc piex. So mbuo sienx gorngv Tin-Hungh nyei waac zien oc. Mbuo sienx Tin-Hungh nyei waac zien, mbuo zuqc maaih daamv hlo nyei hnangv Ndaa^ni^en nor. Mv gunv haaix nyungc daaih buangh zuqc mbuo mv baac mbuo zuqc souv wuonv Tin-Hungh nyei waac, taaih Tin-Hungh. Nor mbuo juangc jienv daux gaux. Zaangc Diex, yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv nyei en bun Ndaa^ni^en caux ninh buo dauh doic nyei maengc njaaux taux yie mbuo ziex nyungc ih ndorm. Njaaux taux gorngv yie mbuo zuqc taaih Ziouv, yie mbuo zuqc souv wuonv. Mv gunv yie mbuo nyei maengc buangh zuqc haaix nyungc sic, yie mbuo zuqc ginv taaih Ziouv, bun yie mbuo duqv mangc piex Ziouv. Maaih ziex nzunc, Zaangc Diex, maaih ziex nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei gengh aqc nyei, deix baav mv zeiz yie mbuo, mienh zoux daaih hoic yie mbuo nyei. Maaih ziex nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei. Mv gunv hnangv nor baac, maaih deix yie mbuo zoux daaih yie mbuo ganh buangh zuqc, maaih deix mienh zoux daaih hoic yie mbuo. Mv gunv hnangv nor baac, bun yie mbuo haih ginv taaih Ziouv, Zaangc Diex, bun Ziouv nyei mbuox duqv njang-laangc yiem yie mbuo maengc. Mv zeiz kungx gorngv hnangv, mv baac gengh ginv hnangv nor, ginv zoux, ginv souv wuonv. Zaangc Diex, laengz zingh Ziouv nyei en oc. Zaangc Diex, yaac hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih ziex nzunc yiem naaiv Meiv Guoqv deic-bung, hiuv duqv gorngv yiem naaiv mingh douc gengh aqc nyei, yiem Meiv Guoqv deic-bung. Bun yie mbuo haih ginv daaih, gengh haih ziepc zuoqv nyei, bun Ziouv nyei mbuox haih taaih, haih bun mienh haih buatc liuz, bun haih zoux njang, bun yiem norm jiu-baang mienh ninh mbuo nyei maengc haih zoux aengv taux ga'nyiec nyei mienh, yiem mbuo laangz zong mienh, yiem ga'nyiec mienh, yiem dieh norm saengv, yiem dieh norm deic-bung nyei mienh. Mv gunv maaih 10 dauh fai ni, 30 dauh fai ni, 100 dauh fai ni, Ndaa^ni^en maaih yietc dauh caux buo dauh ninh doic hnangv. Weic zuqc ninh mbuo taaih Ziouv, Ziouv bun ninh mbuo aengv taux yietc norm deic-bung. Zaangc Diex, yie mbuo maaih gauh camv jiex naaic. Se gorngv yie sienx gorngv yie mbuo dauh dauh gengh haih zunv dingc hnyouv hnangv nor, yie mbuo haih aengv daan gorngv hungh hec nyei aengv yie mbuo mungv. Mienh zoqc nyei naaiv nyungc-nyungc cuotv haih aengv yie mbuo mungv, haih aengv yie mbuo saengv, haih aengv ziex dieh norm deic-bung, Zaangc Diex. Yie laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex, bun dauh dauh mienh nyungc-nyungc yie mbuo zoux nyei haih zunv dingc hnyouv, gengh haih longc nzengc qaqv, longc nzengc za'eix fu-sux Ziouv, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Yaac laengz zingh Ziouv, Zaangc Diex, hiuv duqv gorngv maaih ziex dauh mienh muoz ninh mbuo mv duqv zorqv ziangh hoc daaih buoqc zaangc Ziouv. Tov Ziouv ganh ken ninh mbuo nzuonx daaih buoqc zaangc Ziouv, weic zuqc ninh mbuo qiemx zuqc. Zaangc Diex, yie mbuo dauh dauh qiemx zuqc Ziouv. Tov Ziouv Singx Lingh ih ndorm yie mbuo haiz liuz Ziouv nyei waac cuotv mingh, dongh nyungc-nyungc yie mbuo buangh zuqc nyei, tov Ziouv nyei waac bun yie mbuo gengh haih ginv daaih, haih taaih Ziouv, nunc yie mbuo hnyouv, orn yie mbuo hnyouv, bun yie mbuo gengh haih zieqv duqv gorngv nyungc-nyungc Ziouv meih mangc jienv nyei, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv nyei en oc, Zaangc Diex. Laengz zingh Ziouv, yaac laengz zingh Ziouv bun mienh muoz camv nyei duqv zorqv ziangh hoc daaih buoqc zaangc Ziouv. Tov Ziouv ganh ceix fuqv dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei nyungc-nyungc, Zaangc Diex. Mv zeiz gorngv nyungc-nyungc dongh ninh mbuo oix nyei, mv baac dongh ninh mbuo qiemx zuqc nyei, Zaangc Diex, dongh ninh mbuo tov nyei haih horpc Ziouv deix. Tov Ziouv ganh dau ninh mbuo daux gaux waac. Zaangc Diex, yaac laengz zingh Ziouv nyei en, Zaangc Diex. Yie hiuv duqv gorngv yie mbuo maaih ziex dauh buangh zuqc ziex nyungc kouv nyei sic jiex daaih norm leiz-baaix. Maaih ziex dauh ninh mbuo buangh zuqc nyei, Zaangc Diex, bun ninh mbuo haih zieqv duqv gorngv Ziouv nduqc dauh hnangv kaux duqv wuonv, mv maaih yietc nyungc, Zaangc Diex. Hnangv naaiv ninh en mbuo zieqv duqv nor oc. Yie mbuo laengz zingh Ziouv nyei en, yie hnangv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen.